Non, je t'ai dit je mets en mode avion. Bah ça fait 1 heure que je suis parti. C'est bien. Bon mes pneus ils refroidissent là. À tout à l'heure. Bisous. Tranquille, hein, parce que le touriste trop file là. Ah je sais mais là les pneus sont chauds, faut profiter de l'adhérence maximale. Hein. Ah. Bon on repart tranquillement hein. Yo t'inquiète, hein, j'ai de la merde. Je lui rappelle qu'il y a des antécédents avec les chiens. Wow. Jamais con, et quand t'es con, c'est quand il faut pas être con. Pourquoi? Bah là, je dois accélérer tes os. Tu roules comme une mamie là. Mais on m'a dit doucement. Doucement, le grand-père il voulait faire la course, fils de pute. Je voyais même pas au loin, tu vois. Il a dû rouler, mais. Si tu voulais un article dans la voie du Nord, je crois que c'est le jour. Hein.